Арҵаҩцәа рконференциа аазыртыз уи аиҿкааҩ, Тҟәарчал араион аҵарадырра аҟәша аиҳабы Ҭина Арышԥҳа лажәахә аҟны инарҭбаан дазааҭгылеит араион аҟны аҵарадырра иаҵанакуа аҵараиурҭақәа рҿы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡаны имҩаԥыргоз аусхкқәа ртәы. Уи лажәақәа рыла, ари ахырхарҭаҿы иҟоуп имаҷымкәа аихьӡарақәа, убри аан иазгәалҭеит дара еснагь русураҿы алагала ҿыцқәа, аԥшьгарақәа шыҟарҵо. Анаҩс иқәгылаз ажәахәҟаҵаҩцәа рзааҭгылеит дара русураҿы иахьатәи аамҭазы рнапы злаку, ирымоу ауадаҩрақәа. Аԥсны араионқәа рышколқәа ирымоу апроблемақәа Тҟәарчал араионгьы изацәымҵеит. Иҳәатәуп ақыҭа школқәа зегьы рҟны акапиталтә ремонт шыҟаҵатәу, насгьы иқәгылоз арҵаҩцәа иазгәарҭон русураҿы ишырзымхо алабҿабатә маҭәарқәеи аметодикатә цхыраагӡақәеи. Жәаҳәарада, ара иқәгылан убасгьы аԥсуа бызшәа арҿиара апроблема. Уи атәы лажәахә аҿы ҷыдала дазааҭгылеит Тҟәарчалтәи аҩбатәи абжьаратә школ адиректор Манана Рышԥҳа. Аԥсуа бызшәа арҿиара апрограмма ахархәара аҭатәуп, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ари азҵаара аиҳабыреи ажәлари русуп, еснагь игәцаракылатәуп. Аԥсуа ҭаацәарақәа рхатәы бызшәа амырӡразы, хымԥада, рыҩнаҭақәа рҿы ахәыҷы ихатәы бызшәа идырҵароуп. Аԥсуареи аԥсуа дуи ҳаиреиқәырхаразы аԥсуаа рхәыҷқәа аԥсуа школ иҭарҵалар ауп. Ахәыҷы ихатәы бызшәа игәаԥхо иҟаҵаразы ахәыҷтәы литература сахьаркны аҭыжьра еиӷьтәлатәуп. Иреиӷьӡоу аԥсуа ҵасқәеи қьабзқәеи ажәлар ирылааӡатәуп, ирыларцәатәуп. Аԥсны ахы-аҵыхәа амилаҭ аҭоурых бзиан идыртәуп. Иқәгылоз арҵаҩцәа ирҳәеит аҵара-ааӡара асистемаҿы акырӡа шаҵанакуа аҭаацәеи арҵаҩцәеи русеицура, насгьы иахәҭаны ишырыԥхьаӡо ахәыҷқәа рзы раамҭа ахьырхыргаша ахәыҷтәы центр аԥҵара. Аԥсуа школқәа рыҩаӡара шьҭыхтәуп ҳәа азгәеиҭеит Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьаратә школ адиректор Дмитри Шьоуа иқәгылараҿы. Уи иажәақәа рыла, ахәыҷы даԥсыуаны иааӡаразы амаҭәар ҷыда аԥсуара ашколқәа рҟны алагалара ахәҭаны иԥхьаӡоит. Убасгьы иқәгылон азҵаара, избан аԥсуа хәыҷқәа аԥсуа школ иамҭаӡакәа аурыс школ ахь изыршьҭуа, уи ҵаҵӷәыс иамоу ҳәа гәаанагарақәас ирымоу. Аҵара-ааӡаратә ус аҿы кырӡа шықәса ҵуеит, абас еизаны, рыгәҭыха ҳәаны, аизара дуқәа, афорумқәа мҩаԥганы аҵара-ааӡара ус еиӷьтәра ҳаламцәажәеижьҭеи. Аԥсуа школ ауп са сыззааҭгыло, иҟоуп апроблемақәа. Апроблемақәа ыҟамызҭгьы, иахьа аԥсуа школ ахь зхәыҷы дназго дызнеимгои ҳәа ҳҵааӡомызт. Днеигаӡом, дызнеимго апроблемақәа ыҟоуп. Ус анакәха, ҳара аԥсуа школ аҩныҵҟа иҩнагылоу ауаа ҳхәыцроуп, избан уара абри ауаҩ, иара даԥсуоуп, ихатәы бызшәа бзианы идыруеит, ихәыҷы аԥсуа школ днавганы амилаҭ егьи милаҭ школ ахь дигоит, избан? Иҟалап, аԥсуа школ аҿы, аԥсуа школ ахьӡны, аҵара-ааӡара аусқәа уиаҟара имҩаԥысуазар аԥсышәала. Аҵареи аҭҵаарадырреи аспорти аҿартә политикеи рминистр Адгәыр Какоба иҳәеит, аконференциаҿ иҵегь апроблемақәа ирылацәажәап ҳәа агәаанагара шимаз. Иара убасгьы иазгәеиҭеит арҵаҩцәа зыӡбахә рҳәоз аҵарадырразы азакәан адкылара хымԥадатәины ишиԥхьаӡо, аха апроблемақәа зегьы уи адҳәалара шиашам. Адгәыр Какоба ишазгәеиҭаз ала, Тҟәарчал араион Оқәымтәи актәи ашкол аҟны ашәарҭадаратә маҵзура адыррақәа рыла, Қырҭтәылантәи иаарго арҵага шәҟәқәа рыла қырҭ бызшәала аҵара иахысуеит. Ари азҵаара зҭаз ашкол адиректор Мадлена Гәыргәлиа ас еиԥш аҭагылазаашьа аҭыԥ шамаз мап ацәылымкит. Лара лажәақәа рыла, дара ирымхын алгебра, черчение, адунеитә литература ашәҟәқәа. Ишазгәалҭаз ала, ари ашкол аҟны 18 шықәса раахыс аус зуа арҵаҩцәа қырҭшәала аҵара иалгаз роуп, убри аҟынтә изыԥхьоз амаҭәарқәагьы уи абызшәала ирызнаргон. Аминистр Адгәыр Какоба Тҟәарчал араион аҵара ҟәша аиҳабы илыдиҵеит ҷыдала ас еиԥш аҭагылазаашьа ахьыҟоу ашкол хылаԥшра арҭарц, насгьы уи азын ҷыдала алкаақәак ҟалҵарц. Аминистр иазгәеиҭеит, аҵарадырра аҟны иҟоу апроблемақәа зегьы мышкала рыӡбара шзалымшо, аха урҭ зегьы хәҭа-хәҭала ишыӡбахо. Тҟәарчал имҩаԥгаз арҵаҩцәа рконференциаҿы арезолиуциа рыдыркылеит. Амра Џьынџьалԥҳа, Беслан Џьынџьал, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.